Sikok akarma thakliya hasteo, salbrum brumno kwrwngsaya kwrwngsa thai eba juda juda thairogo nok nukhungni manwi khwnwirok eba haba nokni manwirok khokjakmani mangpilini bisingtwi salbrum brumno nukjagwino tongo. Obo hai nukjago kha sini koktwmani bisingo. Horsani horo Khumulwng amchaini kwrwngtham haba nogo PWD Sub Zonal Workshop Office sikok habwi manwi khwnwi twlang thangkha hwnwi koktwmani bisingtwi nukjakha. Khumulwngni simi Akash Debbarmani koktwma, Chumui TV. Norok khobor mankhe aini office o je phaimani bagwi. Hwnkhe miya thangnai 2 tarik last night time le saimaliya. Tini phungo aini jokhon class phuru aini office kwchanani phaiphuru bo nukha aini office ni tala rok bukholjak, hwnkhe room bising rok chair rok kilijak, hwnkhe koyekta jemon computer ni accessories, printer, UPS, even aini boroni UPS porjonto twnang thangjakha miya horo. Abo sikhok hapmani bagwi belai no tamo hinwi sanani, je bo office o, chini office o to specially night guard rok bo kwrwi. Hwnkhe amo jekunu somoi sikhok rok to actually chini secure office rok secure wngjakya, amo sikhok ugrani abono advantage nahawi no chini office rok mo hai khe samung sitra tangnai rok chini borok phaiye office bising habo jekunu manwi rok rani ichha twi khe twnang thangnai ta. Hwnkhe abono ang bo feeling khaio, mane ang already aini higher authority ZDO no bo inform khaikha. Hwnkhe ang thana o bo kaisa GD entry khaikha, emne thana ni inspector bo phaikha, borok bo phaiyo, borok aini borok inquiry khaipaikha, naipaikha, bai bai bo kisa sakha, jototuk sombhob mansa chwng chesta khainai, borok UPS pha, printer pha, omorok bo phone tangnai hinwi. Nearest bo aini office ganani assistant engineer office, state government ni borok bo miya khokjakha chini same office no. Attach, hwnkhe abo no ang narwkni through hwnkhe bo je bo amchaio ba je khoknai rok omo sara bo samung sitra kwbangma borok khai khna, hwnkhe omo no tasa chwng nijer public rok hwnkhe chwng je borok office ni aspas hwnkhe chini social worker rok toksa aboni beparo serious khe nainai je abono toksa initiate lama tongma. Tasara ang emni bo aini bo amchai aini under o 15 ta VC tongo. Hwnkhe ang chairman rok bai aini je sub zonal chairman, hwnkhe VC chairman rok borok no bo sawi kaisa ekta awareness program khaina nai tongo. Mane phainai tal rok no koyekta VC twi, motwi je sikhok barimani hwnkhe specially chini borok rok ang asa khe samung sitra khaio je drug frag chaio je phainai rok no motamoti mo hai rok le bisi samung sitra le tangnai hinya. Hwnkhe tasara omo hai somaj o swkang khe kwrwi. To idaning o se aini borok office ni ungkla bai to iyo tongo, mo nini workshop tongo, vehicle ni workshop tongo, aro rok o bar bar motor rok dui tin bar khokjakha. Brang to boroni shifting thangkha, brangni gari ni parts rok bo khokjakha. Hwnkhe omo hai aini office o bo bono first time ang achugwi borok je khokjakmani. Hwnkhe toksa secure mainani bagwi ang aini higher authority no ang emne tini ni bepar to jano kha, ang teibo chithi swinai, mane night guard rok chwngno provide khainani bagwi. Omono.